Bar juon alen lewōj naan in kōrwāānin eo emān tata ilo jọteen in rainin. Jebar ṃōṇōṇō bōktok bwe jebuñūt tok juon bar lelkan jọteen eo me eṃṃan eḷaptata aiboojoj ñan an maroñ in ippān doon ilo mejatoto ilo TV program in. Ñan jino bwilik ṃaan program in, jeṃōṇōṇō bwe epād ippād ijin jọdikdik ñan jọdikdik ilo ejmour ro me remaroñ in bōktok lelkan juon kōpeḷḷọk eo ilo jọteen in rainin. Kōn men in ñan kwe eo me kwōjañin kar iwōj ilo turin TV eo nejiṃ, kajjitōk ippaṃ im ba ewi ajri eo nejū ñan aō maroñ in katakin meḷeḷe ko ikijjien Alele, eḷaptata kōn ṃanit in. Kōn men in bar juon alen kōrwāānin tok eok ñan turin TV program in, im kūrtok juon ak ruo nejiṃ ajri bwe ren jijet turin TV program in. Jen leḷọk ṃōk ñan jọdikdik ñan jọdikdik ilo ejmour. kōn al eo me raar kōpeḷḷọke iien jọteen in rainin ñan kōj kajjojo. Dāpij laḷtak wōt ilo laajrak in program in ad ilo jọteen in rainin. Jeṃōṇōṇō bwe juon iaan pija ko ikijjien collection an Joe im Dibrum jej maroñ in naaj alwōje ilo jọteen in rainin. Kōn men in jen ṃōk leḷọk ṃōk ñan pija in me jaar kōpooje tok āinwōt jet kein kaalwōjwōj ko im rej pād kiiō ilo museum ad. Pija in jej kōnono kake ej pija eo an likao in Fresh Ryer. Eo ej jemān ej Captain Ryer. Bwe ḷein Fresh Ryer ear ṃōttan rijikuuḷ ro jinoin an Katlik ro ilo Jebwāāl. Im liṃarein erro kar bar jikuuḷ iien eo jikuuḷ. Im liin iaan bwij Miiñ, me ej jutak, ej kōrā eo ippān erro kar ṃare, etan Liine. Im liin ej jijet, ekwe jatin Fresh Ryer. Etan liin Elizabeth Ryer, eo ekar pāle captain eo, Captain Smith. Im erro kar rọọl ñan jemān e ṃokta jidik jān pata eo. Ak ḷein jar in Fresh emān, erro kar etal ñan Gilbert, im jerbal ilo Gilbert iien eo an ri nibboñ. Juon iien ekar kōṃṃane juon waan kōrkōr bwe ḷein ej counter bar kain ṇe emaroñ jekjek wa. Im kōṃṃane wa eo an im ḷak ṃōj. Ej aō kein etan im eọñōd kake. Bwe juon raan ebar etan im eọñōd. Im etan im ebuñ. Im rej pukot e, ear kar jab loe ñan buñūn eo, ñan jibboñōn eo, raar pukot e wōt. Ak ilo ālikin raelepen raan eo juon, rej loe ej pād ioon wa eo waan ej eọtik. Ijoke ejako bōran. Ak ānbwinnin wōt. Rekar bōlen jab bare. Im jeñak ewi bar eo, ak ānbwinnin wōt. Ak kōmjọ kein bwebwenato bwe im ikkure ippān doon, bwe kōmjọ kar jokwe turin doon ilo lọjekar in Jebwāāl. Im eḷap aō jeḷā kajjien ḷadik ro nejin, ewōr ṃōttan, ewōr nejin ekar mour tok ñan rainin, ewōr jibwin ñan rainin. Liin ippān, ekar Liine, ekar itok jān Ṃaḷoeḷap im jikuuḷ ilo iien ko ri jemān eo, erro kar ṃare im etal ñan bwijin jikuuḷ, rebare im etal ñan Gilbert im jerbal ie, im ijo ekar jorrāān jān eṇ Gilbert ilo raan ko an ri ippa. Ekwe, kaṃōjḷọk pija jab in kōn meḷeḷe kajin aelōñ kein. Ej ijeṇe ej aba in Likiep, ṇa etan jọ iien ko, Lọlim. Im wa ṇe ruo ṇe tipñal ijeṇe, wa ṇe juon jañin jaja. Wa ṇe iaan Miiñ ej jañin jaja, wa ṇe iaan Bwijmaroñ ej iaroñroñ. Wa kein rej kein ṃōkaj, eḷap aer ṃōkaj. Innām rej itok jān āne kaṇ iōñ bwe rej kōttōpar jikin wia ioon Likiep in kaibujubuj im naaj bar rọọl. Ak wa kaṇe rej, boj kaṇe rej añ kō iar ekwe waan ḷōḷḷap eo, Jeba, eṇ ekar jekiin, rej kain ṇe ba, ej bajjek im uno, errā ṇe rej añ kō iar in Likiep. Tōre ko Joñin jet ko tōre, eḷap aer eṃṃan, ejjeḷọk inepata aolep armej rej ṃōṇōṇō iien otemjej. Ready. Pija in jekar kōnono kake ej juon iaan pija ko jeṃaan im meḷọkḷọk, ej pija in aelōñ. Arin aelōñ, wa ṇe ej kab itatok jān Utrōk. Wa in ej waan Irooj eo rej ba Jobi. Kab iien ṇe eṃōj an mej, ak baaṃle eo an ṇe rej kōjparok wa ṇe. Juon iien ikar lo wa ṇe an itok ñan Likiep. Im rej ba ke ej waan Irooj eo Jobi. Ñe koṃ naaj keememej roro eo an ḷōñam, ear ba ejāmin mej Jobi ṇa iar in tōbar. Ekwe, ḷein Jobi. Eṃṃan, eṃōṇōṇō armej. Jenaaj bōk kiiō kōj jān ijin im tōptōp ri kein wōjṃōk ñan turin ak itōrerein Gibson, im meḷan an Gibson eḷaptata ñan ad alwōje juon ikkure eo im ear kōpooje jān juon iaan rijikuuḷ ro nejid im rej pād ilo elementary ko ioon Mājro in. Im rijikuuḷ rein me raar kōpooje tok ikkure in ej elementary eo im jej ba Wōja Elementary School. Eñṇe ej ikkure eo im ear waḷọk ilo jọteen in rainin, ak jen ṃōk bōk kiiō ñan program in im jej jiṃor in kajjioñ in lewōj ikijjien leta ko im kajin ko ikijjien Ṃajeḷ in. Im program in jej ṇa etan Jeḷā Kajin, Jeḷā Ṃanit. Im jeṃōṇōṇō kiiō bwe ḷōḷḷap eo jemādwōj Ṃōṇōṇō Tauj enaaj ṃōṇōṇō in bōkwōj program in ilo jọteen in rainin. Jej kiiō itok ñan ad ekkatak kōn jet iaan leta ko me jaar kwaḷọk ainikier ilo raan ko ḷọk. Ṃoktata, jej aikuj in ba iọkwe ilo ṃantin Ṃajeḷ. Im bar juon, karuwainene tok aolep ñan program in ad etan Katak Kajin ak Jeḷā Kajin, Jeḷā Ṃanit. Rainin jej ekkatak kōn ruo iaan leta ko, leta ko iṃaantata ilo alphabet eo ad. Leta eo kein kajuon etan A. A. Ewōr jet naan ko rekadu ña inaaj kwaḷọk rej jerbal, jej kōjerbali ñan ad je leta in A. Juon, at. Aj. Wa. Ra. Itok wōt ñan leta eo kein karuo ilo alphabet eo ad, etan Ā. Ā. Bar jet naan ko rej, leta in ej jerbal ie ko im rekadu. Āinwōt ej, āne, āt, wa, mā. Eñin ej jeṃḷọkin katak eo ad rainin. Koṃ kanooj in eṃṃool, bar lo koṃ wiik in laḷ. Eñṇe jet meḷeḷe ko ikijjien kajin im leta eḷaptata ṃanit in ad, ak jen ṃōk leḷọk ṃōk ñan ippān ri-kilbōt ro ṃōttad ilo aelōñ kein ñan aer kwaḷọk ikkure in aer. Eñin ej jeṃḷọkin program eo ad ilo jọteen in rainin, jekanooj in būroṃōj bwe loklok ejjab ad kilaan. Jeṃōṇōṇō bwe jen kar wōnṃaanḷọk wōt ilo bar elōñ minit ko. Ak jekanooj in būroṃōj bwe ejjab iien in wōt ak bar wiik in laḷ jenaaj bar koba ippān doon awa in wōt, channel ṇe wōt, im keememej im bar bōktok elōñḷọk nejiṃ ajri ñan turin TV ko nejid. Kōn men in, ilo etan aolepen Alele eo, board eo, im aolepen ro im rej jerbal ilo Alele eo, kōm kōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol im kōjeraaṃṃan ñan kōj kajjojo ro raar kobatok ilo jọteen in rainin. Ṃae wiik in laḷ, good night im kōjparok mour. Ñan koṃ lọteḷọk jān radio Ṃajeḷ. Ñan koṃ Florida, ñan koṃ Uliga, ñan koṃ lọteḷọk jān radio Ṃajeḷ. Kōm kōṇaan lewōj Sam iọkwe ko. Kōm kōṇaan lewōj Sam Happy New Year. Kōm kōṇaan lewōj Sam iọkwe ko jān kōm Texas Rock. Kōm kōṇaan lewōj Sam iọkwe ko. Kōm kōṇaan lewōj Sam Happy New Year. Kōm kōṇaan lewōj Sam iọkwe ko jān kōm Texas Rock. Ñan koṃ ilo Ḷorak.